So the governor sin. Cén fá? Cén fá céirt? Cén fá cartú an cé sin? Tá ceist siimplí bhí an. God, can I make her letsa? Ní mé go briniú. Right. Ní féidir neamh ardíal chum go chuile go héal gin. Ní an isrá se ráid. Ítach. Great, Dad. Bhí de ceart go chuis le heáil. Déach sé bheith marmh. Beiidir go ceart an go sísan sin fécinn tú sé fósán. No way. Níl muid an an tada dhéana faoin is. Madam wa. Ar chodl go ma. Seo. Gwylia. Gwylia. Higging man a lárach sé go Joe ríist. Agus sin héad focht. Nancy, rinne tún rud a cheap tú bhí carta an nám. Bhí vins glánas áir leis méidir dúirte. Níl sam. Well, tá is agam sa. Tre sé méidir rinne tú hósan agus tá chláán. Ní chreidim go bheitach sé bh go máliseach leat. Tá bhí sé rina chéile. S cum cé go trína chéile sa bhí sé. Chu sé thar fór agus náid an hosta dearmadó. Ní máslí mar sin tiltte go Nancy. Níl sam céir de dhéanaing góharasa. Ní léine eile gom. Tá mis agat. Arno, marach mé héanas me bhéal mór, ní bheith ha grúchas na is mar atá. Ní cheartid se bheith taring is Jack sa scéile a chorbe. Brenna Nancy. Nach mína gwyt 5 na hénig chuil a chláán. Eileen, call tú. Eileen, siad í burnaí gluach a díist. Tá mééis teachtarachta agal ar de fón baile. Mas teile just glóram, tá sé táhachtach. Be me le fáile láilugiste sa gafe agus níos sin bit an hiachtarm ar móbail ag ámar be, oké? Eileen, mas de heile glóram. Sin €2 sa sé. Dachra sé úfas a faoin moxin for sé den maitin. Go leiscail? Ó, cén ar chhuala tú faoin gorpsin for sé den maitin inniu, Corp? Wel, bhí sé brúna de forsiada, bhí sé beid éigen i détarrá. Bhí sé duna maach gur an sinir féna hir fád. Sé te mí léirí faid agus snad úte sin. Wel, hín fearbocht an teoir bá. Agus bhí sé crethe. Herig me go pantéró chanú híine mo go defiist. Dan chhuala tú fao sin na haig. Ceirt se héire? Ó, fin versin for sé den maitin. Ó, chhuala na fao sin. Bó siad amach fós cé héin. Wel, ní roi ein ag téimín in siad a dúirte a cha meach héin. Bheit te an chrúir den amach ce bhíán, má bhí sé bascír fad. Aha, bois. Na déir a fer a héin inis. Ó, ach mest. Mest tú céal och churt mar sin? Níl is hamar is a haig ach sin as míú céanar ilm héin. Ha a chaitach sortin in se dagach fer an na dhéon sin. Agus ha léchhoilte. Go mad. Lá mai Vince. Síle glíar am chológus is féidir leat. As agam gúil tú an. Damn it! Sin na fón sa híle cheappaint? Túráid túil? Tás go an líam bhil mar sibh. Dúhain agus Denise. Right. Tá mar ciste fa da, you know. So tás go bhlas go. Is ce dúirte? Wel, dúirt sé sin gur timpistí bhí an gnéidir.
Sgyrra Sianim dy herf yn doi fi dini cahalys. Agus gwrs ag ei silwr dy hens na pwesti. Is great yn twa? Wel y doi fach am sialiam. Hawa umra bier ac y beg o'r yn tart do. Cael eisiau gwmys o bwmant. Ar y caban y hile. Dim cwrdd yn fili o'r tein. Ti ddim yn glin yn ys. Stau eisiau byg ni mol fe cwrtw cyn o finish yn ylia. Ti'n dal i siali gyrraedd fa. Na haram sy'n tan tawa. Ie, wel, mor o tw cyn ti chwn. O da ban o wenu wala sygi. Da ni'n i hys o'r halas yn lymna. Da war elia ma siarad o bariad ar hans y sisa cwrt. Hi, Jack. Hi, Tom. Voor mijn loon. Chipata, rap, agus anrich. Ceach go beirle is, chipata na rap. Ní mór an ochras sam Tom leis sin. Beidir go maiid rínta annar a go mai. Ra mór an colú. Car o'r llaig. Wel, beidir go cheartún gluchar hinnéad mar sin. Ah, Tom. Ní ná nach go ma tarseach eis an láin é. Sin am éid, ná din scéal mór as, okay? Okay. Ní chuil lá fós ans fearbich is it. Tá sergeant a géirí leirslin. Se íon gáir a máir a bara, Vince agus sinna de bórca. Díomh. Bhám a coppla ceiste a rí. Cén se harsint. Sige síos. Tá Johnny McLanachas na spidal. Ceirtáir. Bolú, Bolú go dana. Cén úr? Réir. An searas na rón. Agus céir is féidir linne dhéanana go harsint. Well, bhí mé heappa go méidir mar chanolalas a go faoin nachtra. Fan second in is. Ceir go ddíireach dat rá harsint. Vince. Ní héana chuil mósavagin. All right. Kom in isce. Se? Sergeant ó... Se? Maidin? Bhfuil sin fé láthir? Right, well, chun sin crut nó lugar is scéal. Tá mar bhealach. Kom leis go caiime sémacht. Be mar caiint líbar báb. Yeah, right. Tá mu go. Slán. Right, fáinna héad a bhíart, cum muid héad scris. Vince. Ní fiú é. Níl bailach ar bích go bhfuil mé chun follow eile seo. Nar am té, Vince, céirt hart. Brenna, nílam chun ligan gon bastard sin piúcháin eile triblóide a hairint ar an glán seo. Fiú má táta giantach. Nis, taring tú héin le chéile agus fáinna héad a bhíart réir. Sin héad ní fiú bhéir chuir géal. Tá sacha go mis rinne. Agus mána bhuilas. Bias. Cén cuí, Vince, ha? Céir creidteach siad? Mis agus tosan ó carpach agus éignóir le star drugaí. Tá fin é an. Céirt? Bhí fin é an sin. Cé? Tá go dtíar an.
Denise, Daniel? Daniel. Dé go chrí. Ceach bhfuil tú? Ceart go leor. Agus tú hen? Tá. Níos fearras tá seáil. Am I cup an cafe agat? Bei. So, Daniel, an bach tú sílan jo? Well, ní ra mis radio pobl. Tuige rut a gurí hachtara? Oh, no, not the sure right. Síla. Bhí na cliggin sa cloudtaí go man chéan nach chuid just mógan ná tá ceappa. Oh, ní éring Daniel. Tá sí difriúil, but sí ní síle. Well, ceir is féidir am áilgat. Toasted ham agus cáis as na teile. Denise, bhfuil tas a ceart go leor? Oh, tá, gramad. Oh, honey litter gon John Loughlin sin jo. Crumé the eske. Slán. Oh, nice one. Hey, frigga lad. Jesus, took Raya. Come sin mocht er eens. She's scaffé cos le mom. Some nog blind days in Lagri kom. Ja, go dógan at a flot san na leinte seo? Yeah. Sheila wacht, hè? Sheila. Eg an ober. Ja, tá Laura's Krugleor Brewer an Amsha. Kom eens geen zin de fui. Enos, fek mo, staan. Fwy agus le dia go an lone heart. Carl Bernie. I cheart go meach ar deile le seo a téann. Bhí sin animas bheith an seo, ach bhí an trácht a scálah go donna. Ebrion tas a roch róhar an testor. Nach cuma. Cuníonn sé muon sin ó radí eile ar a leid. Éist, bhí me ceappa gur cheart an dul amach le Jean ar a nacht. Oh, Daniel, níl fán arm. Níl annach gur cheap me go meach se go deas bhil líon hain, go néin eile bheith hart. Tá is samach. Leis sé bhír an ará níl an foioine facam. Agus, bhí me gurí láirt le fi rud éigen. Céirt? Nínis. Éist, céin fá nach léan tú hart an seo, hééis am dúnta agus be glunna fion again, ba sé jazz príváideach. Bheith sin go hálaí ar fad. Nancy, bhíon troch go donna. Tá tú ceart go leor. Laura me let níos Jenny. Right, Wama. Í am ceach bhfuil tú? Chu chéanna bhí mar maidin. Cem tú gur casla mu seo? Nach bhfuil céit ag má chuid lóna cheannach táach chun is sa ríiste bhfuil. Right. Bhfuil líam le sé bhír in seachta. Bhí me. Plan, Wama. Maar seo ceanna chuid plan in. Le má hocrús le band cinn tún tin dearm ar ceach leor. Cad bheith sedlin? Bhfuil le záine fós bhfuil? Tá. Ja, be ceann sin ná. Gus máire? Tá sé ceach leor gur maithe. Út chéint nach mé rud a cinnte. Tá me cinnte gur maithe. Sáhála dé sin bhacha tún pusa bhíar sé. Má tosa, Wama. Breanna léba lenin, tá sam nach tú gur ar mládar chuisteach sa scéil se níos mó. Ní lá nach go ména imirí ar an fút. Tá sam, Wama, mu sé daile na. Ní me gur an teorí a bh lenin nach go me he hain happy. Sam. Breanna léama lena tá a bheith samú gaiirín seo, agus tá sam go daineo tílet. Wama. Breanna, be sé hí sa bob nocht hartar in nuochlog. Níle sa héin táta faoi. Agus féta tú amach leite ríist mar daineo sí leit. Agus gealamit nach níl me go brach a rís faoin scéil seo. Tú duichreit tú sa sin, Wama. Há tá sam an bhahfuil. Tá go má. Ach seo an óíar nach ceach leor. Má féirín, gealamit nach me dhéana félart. Hera, níachta Denise harthacha? Sníach sa stór, ó réal tú efik an hecni? Ja, friar. Denise, tá a gúir tú bé? Ja, sé. Choir mar cant le líam mí níos slúiche, tá mú dáfa go heicní. Tá foiide go dear man méid sin leat. Cad a gistad? Well, nealt go mar an eile bhhabal a chusús leis sin méid ama chaichan na bhirte go sin le chéile. Dúínta tuiscinna. Damn nowhere. Oh, bhí sam nach móla me. Seo. No. Eddie, tar ma fón. Oh, no haf agus sór loser hu bheith. Ní mar a bot a Cailín. Cailín, ha? Tú! It's a bunch of this, ha? Well, an obair bhile Jane Tucky. Pe sé dintar ball, dad. Well, Neil ball sock macarina.
Tá áirte sig tosnú gan cúpla seachtain agus díl staidir bit déanta ceachtar agé. Bíar don sa bheith amacht. Mi ceappa go bhar. Dad! Bhil an dit sé tosnú ag staidir rina. When bhfuil tú ag géirí de héal a caithh hart an seahar an dól. Oh, good one. God, Dad! Tá is ná bheith hot take scatí. Ní rinne me gois rih mar níar me cínte cechuí bhfuil cén reaction a bheith agat. Ach, Péidir, bhfuil tá muoín agamas an nácatá adran inis. Leonard. Bhfuil tá agad gohfuir mar a bás 5 bliana dé go hen. Níl sé mar a hílann tú. Oh. Timpiste bhí an. Hit sí ó balcony. Bhí mu dear sire ag an nám. Oh, Daniel. Sí ó fasach. Bhí cúpla deach tóci aici. Sin rud a dhéanach sí ó am go chéile lá an lei. Well, níos minic an ná mar a heastú am adháil ag an nám. Tar éis scaitheamh. Has a daoine a rá. Gur bant. Gur bant agam sa leis. You're a cás a beach go bhar nóach. You're stop sé sin hit. Cén fá? Cén fáin nerach daoine le héad? Ag dí am hána táis. Malís, éad, annulas. Séidir a daoine bheith uafasach cruúálach waranta. Daniel, cén fá go mbeocht daoine árasach de héamh? Ná bhí búra. Gláánú málam díbriú leis a gúisih. No, ní hinna bhí geiste. Rihanna, leis a car go leornansaí, tuigim. Cheiste a chláán hé mé anam dé. Cyn fannach níon hás an rud céna. Bead am tímacht. No, Daniel. Níl mé dat ceisteo. Ná riire. In áíire. Tá aina go mát agus tá is agam cén sort duine thu. Níl mé dat ceisteo. Níl tá sa til seagamsa. Ceachúil tube? Hello, Ian. So, call you oma. Sí ar sa leras. Get sa leras bháide. Ja, ní mar fach le deach bháin ceir leor. Heb ik het hoggers toe heen de leernaar nou? Ach, bháide, get sa leras. Ja, mis vind ik zijn Liam. No, tuair te dínís fá ceann. Hello, Liam. Deirdre, hi, ceachúil tú? Tá. Sé díochas dó? Á, nis nuair a aonghaisin gin gur míle maach de hire. Ar a cean fan achnean an gistó. So, ceachúil rud is lab. Á, ceaclúir tas a tain. Níarann si mór an. Ok. Seo, tá brona ní ra aon nuí de euro acu. Yeah, tá. Hi, please. Oh, Deirdre. Hi. Níach meid sin thu ceachil tú. Go má. Lena, búir fúta de slós, na bíad de héasa. No, gur maithe de hire. Cam imel. TLC agus sinna lug. Yeah, slán. Ach, feic mér ball thuúlín. Oh, hi, Mac. Ma dearcha ma bhealach. Save it to me, all right? Leap go cinál amadal mis nuirt cinúil. Mac, ceir a geiste. Ní réit sá agus isa. She's gon university ag múscar. Mac, ní ra tád an. Ní ra an ach peic ina scóíonn. Or just scuilm, all right? Tu go réa, tá adrins má tá sa da. Dúnas do chlap. Mac, le hall. Feice lena, chuinn chluigean mai fér. Níl tá atarb sin inis, méidir bhí antá se háart le páda, mar tá samsa. Gus cinnaid? Catachart garbid an amdan am Denise. Catachar. Mac, níl tád adrin. Fui láthir in áire, sin éon iarna, creid go mé. Yeah, bheits, tu go réa, ceach leor.
Thanks a million, Denise. Hello. Yes, me. Oh, hello, Harshans. All right. Right. No, Kerkilor. All right, fibre bin. Gramil Mad. Slán. Well? We're off the hook. Céir tharla? Tá fína acu. Dúirt sé go bhaca sé burt heavies ag tuairt faoi Jerry. Cheapan na Gardaí go bhfuil bainte ag an ag le drogaí. Cé bhí ann? An fína. Ní róir siad. Ar a méidir mai a gohar. Tú méid sin duine go bhile tíbigil tá. Mar mór an chléifút a dosa. Ha? Ó tá a héimes tá dúirt me go do díagus muidir bheanna agus artar a bhhaidú. Iháin is agú. Iwa hemswach, Iwa. Jaron pleb sin go jo. Bernie, gach leor. Cúd? Get hard. Táda? Wat had ik in mij gezegd dat snabel om nach hoor. Wel, Eileen. Tá mé imneach fi Eileen. Right. Míal, hín ceartad. Maidir leis an nóil. Níor me gur chléún ar dús seans. Bhí me ceap go méide go tuch sias. Laur tulle? No, níor laur. Wel, er a leid tas ag myrst in skúl fæbekke. Beg mag man an kone vega hortje. Níl se hés go sinna bhíl. Tas am nach hol verni. Kashi hein atwal gúl fæbek. Ach laur is sí letse. Toen je in een ta fante ken spicht. Ja. Plan beshi taustor. So tos er inne. Keir is féidir am rá. Gomad. Na habar ewag. Níl cynnal sy'n tramp y tastar yn hart yn siaros na rôn. Fwysio gachar ag alo. Gomad ydw eisiau hyg. Agus mas féidir an cawrlet, rein felach. Tos ad hen. Tigan taigin. Ja, Iwa. Gdy rwysyn fod yda? Incho mae'r eiste ta. Gdy? Incho mae'r eiste ta fewn. Nyr ygwys y tal. Brenna, kam y lawr ti'n meddwl o tarlau? A Fernie, co fada sy'n rhan yn silamse, ni'r hala tada gar fiw lort fwy. Wel, peg mwch o'r twch i'r gar. Fi sy'n an sgipin nach ro.